ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans azordi, inshallah, par nou dir de saki enn personn site dan so wasiya. Al-wasiya, se le testaman. Lor la, saki nou ti arete ladernie fwa, kom enn rapel pou nou aziste li ar saki avek nou pou azordi, vedir enn personn ki li site, ki li dir dan so testaman. Nou dir bien, chers frères et sœurs, sa se saki nou ti pran semenn pase, zis enn ti rapel vitman, afin ki nou kontign saki avek nou pou azordi. Enn, pou akit so det. Hadith, kan enn de bann sahaba ti pe al debout dan lager de Uhud, li dir avek so garson, azordi li pou et tie, e answit, alafin de sa hadith la, ki li dir, "O mo garson, vann nou rises e akit mo det." Donk sa se enn de bann kiksoz ki enn personn li site dan so wasiya, dan so testaman. Deziem, anver so bann zanfan. Kouma enn de bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parey touzour dan san de batay, kan lamor pe apros li, kan li kone li pe al lager pou li mor, li dir avek so gran garson, "Sertennman to get to bann tiser, to get to bann tiser bien." E parey koumsa mem, chers frères et sœurs, saki nou ti dir ladernie fwa, se konsernan so namaz janaza. Kouma enn sahaba ti dir, kan mo mor, ki zot pa swiv mwa avek lafime, ki zot pa fer tel kiksoz dan mo lahd. Li donn deskripsion so namaz janaza, kan pou anter li, kouma bizin fer. Sa se bann kiksoz, bann lexanp ki enn personn li amene dan so testaman. Parey koumsa mem, chers frères et sœurs, parmi bann kiksoz ki nou ti amene, se kisannla ki fer wasiya, kisannla ki fer enn testaman. Eski li obligatwar lor tou dimoun? Se hadith, kan enn personn ti vinn kot Aisha radiyallahu anha, kan li finn dir, "O Aisha, mo anvi fer enn testaman," Aisha radiyallahu anha demann li, "Be komie to ena?" Li dir, "Mo ena 3000 dirham." Li dir, "To ena zanfan?" Li dir, "Wi." Li dir, "Komie?" Li dir, "Kat." Li dir li, "Pa fer wasiya, pa fer testaman. Kit sa pou to bann zanfan." Donk, depi sa hadith la, chers frères et sœurs, li kler, kouma nou ti dir semenn pase, ki testaman, li pa obligatwar lor tou dimoun. Li obligatwar lor enn personn ki, alhamdulillah, Allah finn akord li plis faver, li posede, answit, li ena bann zeritie ki, ofet, mem li tir testaman, li donn sertin andeor, sa pa pou afekte so bann zanfan. E parey koumsa mem, chers frères et sœurs, saki nou ti gete, se pou kisannla nou fer wasiya. Nou repran li depi sa bout la pou azordi, pou kisannla. Mo testaman devan mwa, mo pe al ekrir li. Kifer ou pe al ekrir li aster la mem, ou ankor zenn? Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir, selwi ki ena kiksoz pou li dir dan so testaman, ki li pa pas de lanwit, eksepte ki so testaman inn fini pare. Ki li pa pas de lanwit, eksepte ki so testaman inn fini pare. Ou anvi sanz kiksoz ladan, oke, dan wikenn ou sanz li. Kouma ou lib ou sanz li. Me selman pa dir non, enn zour, kan mo gagn 60 an, mo, non, pa sir. Pa sir pou resi ariv sa, ler, an fin de kont, nou pou trouve, nou pa'nn resi donn dan testaman saki nou ti panse. O, donk, nou repran li. Pou kisannla nou fer wasiya? Bazan lor sa ayat Koran ki trouv dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية." Finn preskrir lor zot, enn parmi zot, kan lamor prezant a kikenn, pe kit enn dibien, Allah finn preskrir lor zot wasiya. Pou kisannla? للوالدين, a bann paran, والأقربين بالمعروف, e bann pros dan enn bon fason. Bazan lor sa bout la, lor sa bout la, nou al konpran ki testaman bizin donn mama, papa, pou bizin donn bann fami pros. Me selman, chers frères et sœurs, kouma nou ti presiz li bien semenn pase, ki sa ayat la, li trouv parmi bann ayat Sa ayat la, li trouv parmi bann ayat kouma Ibn Sirin dir ki Ibn Abbas رضي الله عنه أنه قرأ هذه الآية. Answit ki Ibn Abbas dir, قال قد نسخ هذا. Ibn Abbas رضي الله عنه finn lir sa ayat la, si lamor prezant a kikenn parmi zot e li pe kit enn dibien Allah finn preskrir lor li, al-wasiya a bann paran e bann pros dan enn bon fason, e li finn dir sa ayat la finn abroze. Vedir sa bout ki bizin donn bann paran dan nou testaman, bizin donn nou bann fami pros, ser frer ser, finn abroze. Parey koumsamem, Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. Sertennman, Allah سبحانه وتعالى finn fini donn sakenn so drwa, alor pa gagn drwa fer wasiya pou enn zeritie. Testaman kan nou fer, enn zeritie, mo prop garson, mo prop tifi, mo mama, mo papa, bann ki pou erit depwi mwa, zot pa gagn drwa et site dan enn testaman. Se enn kondision, ser frer ser, si zot et site dan enn testaman, zot anil testaman la. Zot anil testaman la. Nou dir bien, fodre pa nou panse, be, nou tir sa bout la, leres la vinn bon. Non, parski sa bout ki'nn al site la, li pou dekal partou. Sa se enn kondision bien inportan, ser frer ser, kouma nou finn dir, malerezman, boukou dimoun, kan pe koz testaman ar li, li koz zis so bann zanfan mem lor la. Li koz zis so bann zanfan. Garson pran lakour, tifi pran letaz, lot garson pran garaz, li ale mem koumsa. Be li'nn sit zis so bann zanfan. E sa testaman la, li anile. Nou kontign, ser frer ser, pou azordi, inshallah, sa ki pou avek nou pou sa kelke minit la, enn, se ki kiksoz nou kapav done kom wasiya. Dan nou testaman, ki bann kiksoz ki nou kapav, dapre din, nou kapav site ladan. Parey koumsamem, kantite ki nou fer dan wasiya. Kantite nou pou done. Mo ena X dibien. Mo ena enn sel zeritie, be mo anvi fer enn testaman pou mo kontign gagne apre mo lamor, be komie mo tire? Eski ena enn limit lor la? E parey koumsamem, ser frer ser, lakel ki meyer? Kan nou pe dir meyer konsernan kantite ki bizin tire pou fer testaman, e an dernie, inshallah, larzan enn meyit. Enn meyit, se kisannla? Se enn dimoun ki'nn mor. Enn meyit, se enn personn ki finn mor. So larzan, ofet, dan din Islam, ki klasifikasion li vini? Enn personn inn mor la, aster la. Dan nou latet, li bizin regle sa. Ena enn etap ki vinn enn apre lot pou sa personn la, ser frer ser, konsernan so larzan. Bismillah, nou koumanse. Ki kiksoz ki nou kapav donn kom wasiya? Vedir mo testaman devan mwa, alhamdulillah, mo'nn kone ki mo pa pou sit personn, mo bann zeritie ladan. Ok, ki bann kiksoz ki mo kapav site ladan? Enn, ser frer ser, se enn lavantaz. Enn lavantaz. Nou'nn amenn li dan enn lavantaz ki nou pe rod dir zis pou nou al konpran ki enn testaman, li pa neseserman zis larzan. Pa zis kas ki nou koze kan nou koz testaman. Ser frer ser, mo ena enn later. Ayla, parking dizon pou mwa, lexanp, hein. Parking dizon pou mwa. Dan mo testaman, mo mete, pandan sa 5 prosenn ane la, les masjid kontign servi sa kom parking. Parski dime mo ferm lizie, mo kone mo bann garson, bann tifi pou vini la. Non, dan mo testaman, mo'nn fini donn sakenn so par laba la. Anmemtan selman, pou parking la, les masjid kontign profit sa ankor 5 an. Kot sa mo met sa? Dan mo testaman. Eski mo'nn donn masjid li kado la? Mo'nn donn li kado, mwa. Li'nn al pou kikenn la? Li pa'nn al pou personn. Me selman mo'nn kontign les zot kontign profite ar sa, wi, non? Sa, ser frer. Dan testaman ki mo amenn tousala e mo gagn drwa amenn li, san ki mo bizin donn kikenn kiksoz. Parey koumsamem, dime mo ena enn later, mo ferm lizie, mo fini dir mo bann zanfan, pou 10 prosenn lane, sa lantre ki nou'nn fer la, les vwazin kontign servi li. Apre 10 an, oubien kan mama, papa la mor, lerla dir bann zanfan la, aret servi sa lantre la, nou repran nou later avek zot. Nou kone sa, parfwa kan ariv bann later tousala, ena enn lantre, be dan enn les-ale, vwazin fini, be li kone selman pou nou sa. Li gagn traka, be dime ou ferm lizie, ou pa kone ou bann zanfan kouma pou fer. Ok, mo koz avek bann zanfan, mo fini met sa dan mo testaman. Dime mem mo ferm lizie, les vwazin kontign servi, tan ki mama, papa la ankor la. Si mama, papa la ferm lizie, apartir de la, dan mo testaman, mo mete, si zis so bann zanfan, laport ferme, dir zot servi lot lantre. Kot sa nou met sa? Eski mo'nn donn li lakour la? Mo'nn donn li lantre la? Mo pa'nn donn li. Me selman mo'nn kontign fasilit li, wi, non? Koumsa, komie lexanp ena? Koumsa, ser frer ser, Komie lexanp ena, mem demin, mwa, kouma nou dir, mwa enn patron, mwa enn bourzwa, dan mo testaman, mo mete tel travayer ki mo ti pran, kone mo ankor ena konfians lor li, donk, tan ki zot kapav, kontign gard li travay kot nou. Kontign gard li travay kot nou, sa se bann lexanp. Parmi bann kiksoz ki nou kapav mete dan nou testaman, ser frer, ser, se bann kiksoz ki ena posibilite pa gagne. Ena posibilite pa gagne. Me selman nou met li. Ki ou pe rod dir par sa? Ena enn dimoun ki dwa mwa. Ena enn dimoun ki dwa mwa. Allah kone, sipa enn zour li pou retourne, mo'nn fer tou zefor pou mo kontakte li, me mo met li lor la. Ena intel ki dwa mwa, mo'nn deza kontakte li, e la, kan gagn sa som la, pran li met dan masjid. Vedir nou dan enn balans la, wi, non? Gagne pa? Pa gagne. Me selman si gagn li, ki pou bizin fer? Met dan masjid. Si mo pa ti presiz sa bout la, si gagn li, li al pou kisannla? Li al pou zeritie. Si mo pa presiz sa bout la, kouma li ti pou vini? Li ti pou al bann zeritie. Donk, eski li permisib ki mo sit enn kiksoz ki pa sir pou gagne? Pa sir pou gagne sa. Parski dan mo vivan, mo telefonn li, so telefonn tengn. Dan mo vivan, mo al kot li, li pa la. Aster mo'nn mor, kalite plis trankilite li gagne. Me selman mo met li touzour, si zame enn zour remor konsians pran li, li retourn mwa kas la, be pran li, donn intel, pran li met dan masjid. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann ki nou kapav met dan nou wasiya, nou testaman, se bann konsey. Se bann konsey. Me letan nou gete la, apar deziem la ki kapav, nou al pran lexanp kas, me sinon, an zeneral, pa neseser zis kas ki deroule dan wasiya, dan testaman. Mo met enn konsey pou mo gran frer, pou mo gran ser, pou mama, papa, ki ofet mo kone dan mo vivan, touletan kouma mama, papa inn donn mwa preferans, pa'nn donn sa, pa'nn donn lot de la. Dan mo testaman, mo dir zot, gete aster, mo'nn ale isi aster, me omwin mama, papa, rekoriz sa bann erer ki zot inn fer anver lot frer, lot ser la. Mo konsey zot, mo bann zanfan, mo kone kouma zot ete, mo konsey zot, zour Eid, kontign zwenn kot mwa, dezene, dine zot gete, sipa zot kot belmer. Me selman, mo kontign donn sa bann konsey la. Kot sa, kot sa? Parski souvan nou pa dir, get sa kouma gran dimoun inn ale, fini, inn kraze. Me parski gran dimoun la pa'nn sit sa. E si li sit sa dan so testaman, so bann zeritie ki ti pou arive, ti pou oblize ekoute aster, wi, non? Wi, ser frer. Se enn personn ki par lord Allah ena din dan li, si li'nn kone dan testaman so papa finn ekrir, tan ki bann zanfan ankor la, dezene kot sa? Kot papa. Zot tou inn kondane, wi, non? Tou inn kondane, pa pou kapav sanz. Wi, si enn zour li malad, enn lot. Me sinon, kapav fer plan pou Eid, papa inn dir dan so testaman. Donk, letan nou gete, ser frer, ser, se bann konsey san ki nou'nn koz larzan. San ki nou'nn koz kit dibien, san ki kikenn inn pran kiksoz ki nou finn anvi donn li. Sa, an zeneral, se bann kiksoz ki kapav vinn dan enn testaman. Nou kontigne, ser frer, ser, kantite maximum pou selwi ki ena zeritie. Ok, nou pe vinn lor deziem kondision aster. Premie kondision, se kwa? Dan mo testaman, bizin pena? Pena zeritie, alhamdulillah. Deziem kondision, ser frer, ser, mo bizin konn ki mo limit aster, kantite mo kapav done. Parski ki fer, enn fwa ki inn tir sa som pou testaman la, larestan pou al pou zeritie. Fodre sa restan ki pou al res, pou al pou bann zeritie la, fodre sa pa fer zot ditor, ou direk kouma nou dir, zot leker rise, ah, pa fami, pa nanye sa, hein, zot gagn pli boukou. Fodre pena sa bann kiksoz la. Kouma nou konn lor kantite, ser frer, ser, se hadith. Enn minit. Ok. Raporte par Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Nou aret la mem, ant parantez, andeor. Saad, wi, letan mo'nn pez de trwa kout la, aster ki li pe koumans aplike. Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, se enn sahaba. Ser frer, ser, Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, se parmi bann sahaba, kan li ti mor dan Madina, se pou limem ki Aisha radiyallahu anha finn dir, ki zot fer so janaza pas dan masjid, mo pou fer namaz janaza lor li, answit zot al anter li. Get sa hadis la la. Sa hadis la, enn, li enn prev ki madam gagn drwa fer namaz janaza. Sa hadis la, de, li enn prev ki kapav fer namaz janaza dan masjid. Parski finn fer li dan Masjid Nabawi. Sa hadis la, trwa, se enn prev ki Saad ibn Waqqas radiyallahu anhu finn anter dan Madina. Parski pou bann frer ki deza al Lasinn, zot pou trouv ki ena kabar Saad laba. Allah kone kouma linn bouze dan kabar. Ant parantez. E kan tandik, ofet, get kot lamor pe zwenn li. Li dir, "Adani Nabi sallallahu alayhi wa sallam fi hajjatil wada' min waj'i ushqitu minhu ala al-mawt. Faqultu, ya Rasulallah, balligh bi min al-waj' ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnatun li wahida." Dan Hajjatul Wada', Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vizit mwa, li pe koz konsernan limem. Li dir ki mo ti malad, enn kalite malad ki mo ti fini apros avek lamor. Efektivman, li al mor. Li dir, "O Mesaze d'Allah, ou pe trouve soufrans ki finn tous mwa, mo ena rises e mo pena personn ki pou erit depwi mwa, illa ibnatun wahida, exsepte enn sel tifi." Kapav ena dan sa sitiasion la la. Vedir, par lord Allah, so papa posede, me selman, ser frer, ser, konbien zanfan li ena? Li ena enn sel zanfan. Li ena enn sel tifi. Li pe koz avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Hajjatul Wada'. Vedir lor 10em lane Hijri. Ok. Li kontigne, li dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou kontign hadis la, li dir, "Ya Rasulallah, mo oule met mo larzan, afa atasaddaq bi thuluthi mali, eski mo donn de tier mo kas, mo rises, kom wasiya dan testaman?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "La. Non, to pa fer sa." Li dir, "Afa atasaddaq bi shatri, eski mo donn lamwatie mo rises?" Qala, qultu la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non." Li dir, "Ya Rasulallah, fa thuluth, eski mo donn enn tier?" Get kouma linn arive la. Lapersonn lor lili, mouran. "Ya Rasulallah, get dan ki halat mo ete. Me selman, to kone mo ena kas, mo ena enn sel zeritie, mo ena enn sel tifi." Li dir, "Mo anvi donn sadaqa avek mo kas." Li dir, "Premie, ya Rasulallah, mo pou donn de tier." Leprofet dir li, "Non." Li dir, "Ya Rasulallah, mo pou donn lamwatie mo rises." Leprofet dir li, "Non." Li dir, "Ya Rasulallah, mo donn enn tier mo rises." Vedir, dan tou sa ki li posede, linn koumans par de tier avan. Dir li non. Li vinn avek lamwatie. Dir li non. Li vinn avek enn tier. Se kan li vinn avek enn tier, ser frer, ser, li lour. De la ki li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Fa thuluth wa thuluthu kathir, innaka an tadhara warathataka aghniya khayrun min an tadharahum alatin yatakaffa'una an-nasa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn tier, me enn tier la li boukou. Si to kit to bann zeritie kom bann ris, sa li meyer ki to kit bannla kom bann pov, ki zot pou bizin tal zot lame avek, ki zot pou bizin tal zot lame avek bann dimoun. Pena okenn depans ki to fer an cherchant le plaisir d'Allah ki to et rekonpanse. Se la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, ziska mem ki to met enn bouse manze dan labous to madam. Se la ki dir li sa. Li finn demann, "Ya Rasulallah, be enn tier." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Enn tier." Me enn tier la si boukou selman. Li meyer to kit to zanfan ris lor later ki to kit zot pov, ki zot pou bizin al demann dimoun. Pena okenn depans ki to fer lor to lafami, ki to rod plezir Allah, exsepte to pou et rekonpanse pou sa. Mem sa bouse manze ki to amenn pou to madam la. Ser frer, ser, kouma nou deza dir li, boukou dimoun vinn dir ou koumsa, to deza ena to ti kwin, to pe tras tousala pou to zanfan, to pe so. Be kifer to fer pou mo zanfan, twa? To pou kit pou li? Li pe kit pou li, li. Sa, se enn move persepsion, sa. Wi, si demin, mo pe kraz lalwa Allah, vedir mo pe rat namaz, mo pe so, zis pou mo travay. Sa enn lot. Non, mo enn dimoun par lord Allah, mo pe fer mo namaz, mo konn mo, on dirait, drwa ant mwa ek Allah, mo respe. Me selman, mo pe travay, mo pe gagn, mo aste enn later pou mo zanfan, gagn drwa, be gagn drwa, ser frer. Pena nanye ki anpes nou sa. Pena nanye ki anpes nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, plito nou kit zot, get bien ki li dir la, li meyer ki to kit bann la, sorry, li meyer ki to kit to bann zeritie kom bann ris. Li pa'nn dir li meyer ki to kit zot, on dirait, alhamdulillah, nou ena. Non, kit zot ris lor later. Selman, kouma nou dir, avek kondision ki mo pa'nn tom dan dezobeisans Allah. Donk, demin, enn paran ki'nn donn so zanfan tou, alhamdulillah, si zanfan la al mal servi sa, li so problem. Me mwa, paran, swivan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li permet, li permisib. Okontrer, li pli rekomande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek sa konpagnon la, enn tier, me enn tier li boukou selman. Kifer? Parski mwa pou gagn rekonpans kot Allah, laba la osi to gagn rekonpans. Laba la osi to gagn rekonpans. Se pou sa, enn fwa kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, bann sahaba dir li, "Ya Rasulallah, sadaqa donn dan masjid, sadaqa donn enn dimoun pov, sadaqa nou depans lor nou fami." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Wi, letrwa se sadaqa, me selman meyer sadaqa, se sa ki to depans lor to fami." La, lafin dimwa, sa komision ki nou finn pran la, la, ser frer, ser, sa li meyer ki nou ti met kas dan masjid. Nou pa dir koumsa do. Pa mwa ki'nn dir ou sa, Leprofet ki'nn dir sa. Parski dan masjid la, ena lezot dimoun kapav fer li, me pou aste lor nou fami, kisannla ki pou fer li? Ser frer, ser, se pou sa ki kantite maximum pou selwi ki ena zeritie, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha tasaddaqa alaykum inda wafatikum bi thuluthi amwalikum ziyadatan lakum fi a'malikum." Allah finn fer sadaqa lor zot moman ki zot pe mor, enn tier de zot rises kom enn sirplis de zot bann bonn aksion. Vedir demin mo ena rises, lamor pe zwenn mwa, mo ankor kapav fer sadaqa la, me selman zis enn tier. Kan azout tou kas ki pou bizin depanse dan mo testaman, li pa gagn drwa sot enn tier mo dibien. Sa se deziem kondision ki ena dan testaman. Premie kondision se kwa, ser frer, ser? Bizin pena okenn zeritie. Deziem, letan nou get, apart bann konsey, apart bann lavantaz, apart bann kiksoz ki li'nn dir, non, nou kont lor kas ki li pe done, dan masjid, dan sosiete, pou so bann kouzin, et cetera. Letan azout tousala, li bizin pa desot enn tier de so dibien. E sa, ser frer, ser, nou gagn li ankor kom presizion depi parol Ibn Umar radiyallahu anhu, kot li dir, "ذكر عند عمر الثلث في الوصية، قال: الثلث وسط لا بخمس ولا شطط." Kikenn ti fer mansion de enn tier dan testaman kot Umar radiyallahu anhu. Umar finn dir enn tier, li enn kantite mwayenn, li pa ba e non pli ena extravagans. Li pe dir enn tier la, li pa tigit sa. E ni li boukou. Vedir li pe presiz lor enn tier la, wi, non? Wi, Umar radiyallahu anhu, depi sa parol la, ser frer, ser, li pe met lanfaz lor kote testaman, enn tier. Pa sot enn tier. Pa dir, ou kone, be mo ena enn sel zanfan, tou sa ki mo'nn kite pou li la. Pa dir sa. Get sa ki Leprofet finn dir nou, seki dan nou testaman, nou bizin pa sot enn tier. Nou kontign, ser frer, ser, kan nou get parol Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "لو أن الناس عدوا من الثلث إلى الربع، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الثلث والثلث كثير." Si bann dimoun ti rabes enn tier ziska enn kar dan testaman, li dimi testaman ankor li. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, si bann dimoun ti rabes enn tier, fer li vinn enn kar, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir enn tier. Me ki li redir? Enn tier boukou. Dan hadith la avek sa sahaba la, ki li dir? Enn tier, me enn tier boukou. Donk, enn tier la, se le maximum. Se le maximum. Me selman donn priorite ki li vinn mwins ki enn tier. Ser frer, ser, sa parol la, li trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Enn. Deziem, se parol Ibn Abbas radiyallahu anhu. Li otantik. Ibn Abbas radiyallahu anhu, antan ki enn sahaba, eski nou panse ki li pou al alankont de parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Zame, so prop kouzin sa. So prop kouzin sa. San konte ki nou konn daraja enn Ibn Abbas radiyallahu anhu dan din. Me selman, ser frer e ser, kifer li pe presiz sa, li pe amenn ankor plis explikasion pou enn personn li konpran. Enn tier la, pa stick avek enn tier twa. Si to kapav donn mwins, donn mwins selman. Kit pli boukou pou to bann zeritie. Kit pli boukou pou to bann zeritie. Ser frer e ser, si zis par lord Allah mo pe konpran sa, aster esey konpran par lord Allah, si demin mo pe travay pou mo fer enn lavans pou mo zanfan, kantite rekonpans mo pe gagne alor? Kantite rekonpans mo pe gagne? Malerezman, azordi, kan ou pe travay pou zanfan, ena ki pe dir ou, to pe donn nam pou to zanfan. Hein, dime, li, li vir ledo ar mwa dime. Li, li pou ingra anver mwa demin. Me selman mwa, antan ki paran, mo'nn fer mo travay, wi, non? Mo finn donn li so hak, wi, non? Kot li pou kapav repros mwa zour Qiyama? Kot li pou kapav repros mwa zour Qiyama? Donk, ser frer e ser, tou sa pou montre nou ki din finn donn priyorite. Wi, to kapav fer testaman enn tier, me selman si to fer mwins ki enn tier, e touletan mwins ki enn tier, vedir sif anba la bizin vinn, denominator bizin vinn pli gro. Li vinn enn kar, oubien mem enn sinkiem. Oubien mem enn sinkiem de to dibien. Nou pran lexanp, enn dimoun ena, nou pran li bann sif ron, 600 000. Si li donn enn tier de 600 000, se 200 000 ki li done. Non, fer li vinn enn kar, vedir 150 000. Non, fer li vinn enn sinkiem de 600 000, fer li vinn zis 120 000. Ibn Abbas radiyallahu anhu, dan enn lot parol, ser frer e ser, li dir, "الذي يوصي بالخمس أفضل من الذي يوصي بالربع، والذي يوصي بالربع أفضل من الذي يوصي بالثلث." Selwi ki fer so testaman, so wasiya, dan enn sinkiem, li meyer ki selwi ki fer wasiya dan enn kar. Selwi ki fer wasiya dan enn kar, li meyer ki selwi ki fer wasiya dan enn tier. Lor ki li'nn vini aster? Lor enn sinkiem. Enn tier, sa se lalimit. Me selman apre bann sahaba koumans koz lor enn kar. Apre zot koumans koz lor enn sinkiem. Zot dir ki enn sinkiem la, li meyer ki enn kar. Enn kar la, li meyer ki enn tier. Pena personn ki'nn tom dan pese la. Me selman lakel ki meyer kan nou fer testaman? Enn sinkiem, ser frer. Enn sinkiem. Nou redir pou nou konpran ki ofet demin kan nou fer nou testaman, pli boukou nou kit pou kisannla? Pou nou bann zeritie. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa ki li'nn presiz sa. Avek kifer, zis pou nou pa trouve bann sahaba pe, kouma dir, pe al inpe kont sa ki Leprofet inn dir. Zame. Leprofet inn kit sa laport la ouver kan li'nn dir, "والثلث والثلث كثير." Enn tier, e enn tier li boukou. Lefe ki li al dir enn tier boukou, donk bann sahaba koumans diminie, koumans diminie li. Personn pa pou kapav dir, be bann sahaba, Leprofet pourtan inn dir enn tier kler, be kifer zot pe dir enn sinkiem zot? Get zis apre ki Leprofet dir, li dir, e enn tier, enn tier li boukou. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan leritaz. Nou dir, lalwa leritaz dan Koran, li sit dan enn sel soura, zis dan soura 4, soura An-Nisa. Zis dan soura 4, soura An-Nisa. Li koumans apartir ayat 11, li al terminn lor ayat 14. Answit, dernie ayat dan soura 4. Mem soura, dernie ayat. Answit, ena enn sel hadis ki vinn lor leritaz. Si enn personn li memorize, li konpran, bout par bout, 11, 12, 13, 14, dernie ayat dan soura Nisa, ek sa hadis la, ser frer, ser, li konpran lalwa leritaz dan din Islam. Kone kifer? Parski touletan kan nou tann, ayo, ena de extrem. Ayo wi, garson gagn tier, garson gagn de tier, tifi gagn tier. Samem tou lalwa leritaz pou li. Li bliye mama, papa, sa, li konn zis sa de la. Be si pena garson, ena zis tifi, ki to fer? Si pena tifi, ena zis garson, ki to fer? Ou, dan lot kote, ayo, leritaz, mo tann dir li inpe konplike sa. Enn ta sif. Li al dan de extrem. Kone ki pli drol ladan? Nou, se pou sa ki nou dir, konbien hadis koz lor leritaz? Enn sel hadis. Ki'nn koz pli boukou lor leritaz? Ayat Koran. Kifer sa? Parski dan soura 53, soura Najm, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر." Sertennman, nou fasilit sa Koran la pou zot konpran li, pou zot memoriz li. Lalwa leritaz rant ladan kom bann ayat fasil, wi, non? Kouma zordi nou kapav dir leritaz dan din difisil? Allah finn dir li finn fasilit sa Koran la net pou nou konpran, pou nou memorize, pou nou met an pratik. Net! Lalwa leritaz rant ladan, wi, non? Me kouma nou kapav dir lalwa leritaz difisil dan din? Ser frer, ser, dan Koran, kan nou get par exanp, dan ayat 12, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor enn misie, kan li'nn mor, li'nn kit so madam, kan enn madam inn mor, li'nn kit so misie. Ena enn bout ki avek nou la, nou pa pe koz leritaz la, aster la, kouma nou ti dir, inshallah, li pou avek nou apre. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لكم النصف مما ترك أزواجكم." Zot gagn lamwatie saki zot madam finn kite si zot pena zanfan avek li. Lexanp la, hein, nou pe pas lor ayat la ki apre, inshallah, nou vinn avek li. Ena enn koup devan nou. Misie, madam. Nou pa pe koz inn marye sivil, ebien, et cetera. Non, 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 non. Lalwa din. Madam la mor. Pena zanfan. Misie la gagn komie dan madam la so dibien? Li gagn lamwatie dan so dibien. Li gagn lamwatie dan dibien. Hein? Be, pa mwa ki pe dir ou sa. Sa ayat la ki pe dir ou sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Li kontign, li dir, "فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك." Enn misie, enn madam, ena zanfan. Madam la mor. Misie la gagn komie? Li gagn enn kar, parski trwa kar pou al pou zanfan aster. Ena zanfan aster. Nou pe sit sa a tit dexanp la. Get kouma li ete dan din. Ena bann kondision. Vedir ena enn koup devan nou. Madam la mor. Ena zanfan? Non, pena zanfan. Donn so misie lamwatie de madam la so dibien. Enn koup devan nou. Ena zanfan. Nou pa pe koz nonb zanfan la, hein? Nou pe koz eski ena zanfan oubien non. Si ena zanfan, madam mor, misie gagn komie? Gagn enn kar. Li ale koumsa. Sa se zis lexanp. Me sa ki avek nou, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "من بعد وصية يوصين بها أو دين." E sa apre avoir ki li finn fer so testaman oubien li ena det. Testaman inn site apre sit det. Vedir ki'nn vinn avan la? Testaman. Kontign ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala kontign aster, nou pa kapav touy zis madam la, ki kone misie la mor avan. Parski misie la ki roul pli boukou lor sime, aksidan, lot, lot, lot. Ok, me ale, aster misie ki mor. Lalwa Allah ki dir, misie mor, madam gagn komie? Madam gagn enn kar de tou dibien sa misie la. Li pena zanfan. Non. Enn koup devan nou, misie, madam, zot ena zanfan. Pa get komie zanfan zot ena. Ena zanfan, wi, ena zanfan. Misie la mor, madam la gagn enn witiem de sa ki so misie inn kite. Leres pou al pou zanfan la. Kifer nou pe sit sa, ser frer, ser, kouma nou pe dir zot lor lexanp, me selman, malerezman, azordi, kouma enn misie mor, enn, so madam lot kote laba. Pa vinn gete nou, nika inn kase. Letan ou get otour misie la, tou madam etranze selman. Tou madam etranze, pe asize kot misie la, so madam kote, nika inn kase, reza. Ebe, li gagn tan fer nika tousel aster. Get kot nou ete la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Aisha radiyallahu anha, "Si to mor avan mwa, o Aisha, mo fer to rousal, mo met to kafann, mo fer to namaz janaza, mo rant dan kabar, mo anter twa." Pou montre nou, wi, dan din ena de kiksoz kan enn kikenn marye, apar sa, hein? Apar sa, sa bann bonis prezans sa. Kan nou marye, ser frer, ser, ena de kiksoz ki pran plas. Ena enn ki apel hukm, zizman, sa misie, sa madam. Avek ena enn ki apel aqd, pak. Pa ti bizin sign dan liv? Kan enn misie mor, se sa kontra la ki ale. Sa kontra la. Parski mo pa kapav vinn an kontra avek enn dimoun ki'nn mor. Me selman, hukman, zizman din, li ankor so misie, so madam, wi, non? Kouma nou kone? Demin dan Jannat, ar ki li pou ete? Be si so nika ti kase, pa ti bizin zwenn li dan Jannat. Si so nika ti kase, ti bizin zour Qiyama, avan rant dan Jannat, ki ti bizin fer? Met enn miadi divan laport, fer tou nika aster. Parski zot tou zot nika inn kase kan misie ti mor. Zame! Zame li ti koumsa. Kan enn misie inn mor, ser frer, ser, se kontra la inn anile, parski mo pa kapav fer kontra avek enn dimoun ki'nn mor. Me selman dan din, mo ankor dan so nika, wi, non? Mo ankor dan so nika. Tou sa bann madam ki ou pe trouv vev, ki pa ankor fer nika la, Hukman, zizman, zot ankor dan nika zot misie ki'nn mor la, wi, non? Ou al dir li sa la. Kifer pa dormi aswar? Ki mo ankor dan so nika? Be dime zour Qiyama, kisannla ki ou misie? Se pa limem? Lexsepsion fe, si arive madam la, li marye avek enn lot. Enn madam, li pou avek dernie misie ki, kan li'nn kit dunya, ti dan so nika. Enn madam, li pou avek dernie dimoun ki ti dan so nika kan li'nn kit dunya. Sa apar, ser frer, ser, parski mo trouv zot pe trouv, dire, non, non. Nou la, nou zis lor leritaz. Vedir, ena enn misie, enn madam devan nou. Misie la mor. Madam la la. Eski ena zanfan? Non. Madam la gagn enn kar dibien. Ena enn misie, enn madam, misie mor. Ena zanfan? Wi. Madam la gagn enn witiem dibien. Vedir, kout ke kout, enn madam rant dan leritaz so misie, wi, non? Azordi, kouma enn misie mor, san konte ki'nn met madam enn kote, zeritie kisannla? Zis so zanfan. Mama vinn lokater. Mama vinn lokater. Pa gagn letan dir get mama bien. Ki ofet ena so hak ladan. Ena swa enn kar, si pena zanfan, e si ena zanfan, ena enn witiem so drwa ladan. Me sa ki avek nou ankor, ser frer, ser, sorry, se min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Touzour Allah subhanahu wa ta'ala redir, apre avar ki li'nn pey so det, oubien bann testaman ki li'nn fer. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li redir sa ankor. Nou pou trouv dan sa bann ayat la, Allah sit testaman, answit li sit det. Testaman, answit vinn det. Testaman, answit vinn det. Ki nou pe rode ladan? Ayat Qur'an la, san okenn dout, li koumsa. Dan tou bann plas dan Qur'an, finn sit testaman la, answit finn sit le det. Me selman, ser frer, ser, sa ki nou bizin kone se kwa? Se ki demin, ofet, kan nou get, par exanp, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ad-daynu qabla al-wasiyya wa laysa li warithin wasiyatin." Bizin akit det de selwi ki mor avan exekit so testaman. Malgre ki dan Qur'an sit kwa avan? Testaman. Answit sit det. Me selman dan lapratik, nou pey det enn dimoun avan. Answit nou get so testaman. Answit nou get so testaman. Parey koumsa mem, ser frer, ser, enn lexanp, se sa hadith ki avek nou la, oubien deziem hadith, deziem parol, se raporte par Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, li dir, "Qada Rasul sallallahu alayhi wa sallam bid-dayn qabla al-wasiyya." Li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti donn zizman pou akit det avan fer wasiyya. Avan aplik testaman, nou bizin et sir sa dimoun ki'nn mor la, li pena det. Answit, nou al lor so testaman. Si ena det, nou bizin pey so det avan, wi, non? Nou bizin pey so det. Oh, donk, ser frer, ser, pou alafin, pou azordi, nou pran li kom swit. Enn dimoun inn mor la. Nou kone, alhamdulillah, li ti ena dibien. Ki klasifikasion so larzan? Enn, nou prepar so janaza. Nou prepar so janaza. Al aste bann, kouma nou dir, pa al aste kabar, hein, non. Bann kiksoz ki servi dan mayet, tousala, plans, kafann, et cetera. Eski nou kone ki larzan dimoun ki'nn mor la ki bizin fer sa? Wi, mo frer inn mor, be mo pe donn li, ha, sa li pa enn problem. Me selman premie, kisannla ki ahak pou fer sa? Se sa dimoun ki'nn mor la, li bizin depans lor limem. Ser frer, ser, pran li bien. Demin mo mor, se avek mo kas ki fer mo mayet. Parski mo'nn fini dir dan mo testaman, mo ti kontan pou anter dan tel kabaristan, be get mo ti kas ki mo'nn garde pou pey kabar, pou aste kamarbann, pou aste sa, mwa, mo'nn fini mete. Avek mo kas ki fer mo namaz janaza. Nou dir bien, ser frer, ser, demin mo papa mor, mo pa al pran so kas, mo fer so namaz janaza. Non, mwa so garson, definitivman mo fer li. Me selman presizion nou met li. Si enn kikenn fer li, alhamdulillah, li pou gagn so rekonpans. Si pa so papa, so frer, et cetera. Me selman kisannla ki premie ti ahak pou pey sa? Se sa dimoun ki'nn mor la mem. Kan fini fer sa, ser frer, ser, sorry, li vinn inpe melanz la, parski lor lekran la ki li vinn de sa fason la. Deziem, nou akit so bann det. Get ki etap nou vini. Vedir letan fer, kouma dir, nou kalkile, letan fini tir tou vann, tir tou bis ki'nn gete pou al kit bann dimoun ki vinn so namaz janaza, ok. De, kantite kas ki reste, det. Isi ena det, det diviz an de fason. Nou konn deziem la, det ki li dwa dimoun. Ena enn, ser frer, ser, det anver Allah. Dir, be kouma anver Allah? Non, enn dimoun inn mor dan Ramadan, li ti fer lintansion de ki li pou tir so zakat. Me li'nn mor, li pa'nn resi tir so zakat. Se enn det, wi, non? Se enn det. Nou bizin tir sa avan. Nou fini pey so namaz zanaza, nou tir tou bann det ki ena. Enn dimoun ti dir dan so bann ve, nazar, ki li pou fer tel, tel kiksoz ek so kas, li'nn mor avan, se enn det. Parski enn ve ki li'nn fer, enn nazar, li bizin et respekte. Donk, tou bann det ki enn dimoun ena, kan li'nn mor, ser frer, ser, nou tir sa depi so kas. Nou tir sa depi so kas. Trwaziem, nou respekte so wasiya. Se la ki nou al ouver so testaman, nou gete. Donk, alhamdulillah, la kot nou ete la, vedir kan nou ouver so testaman, nou pe expect pena de kiksoz ladan. Ki bizin pena ladan? Enn, bizin pena okenn zeritie, ek deziem, kan nou azout tou kas la, li bizin pa sot enn tier. E li ti meyer ki si li ti fer li lor enn sinkiem. Enn sinkiem meyer ki enn kar, e enn kar meyer ki enn tier. La nou get so testaman. Nou get bann konsey ki li'nn done. Nou get bann swe ki li ti ena. Nou fini get bann kas, li fini get so testaman, oke. Li fini tir kas testaman, aster nou partaz so dibien parmi so bann, ofet, mo ki vinn apre, se so bann zeritie. Get zeritie kote, katriem. Bann zeritie ki ran zot ete, ser frer, ser? Katriem. Si nou get larealite selman, nou bizin vir lekran la, wi, non? Zot mem vinn premie kouma papa mor. Kouma papa mor, zot mem premie. Me to mem ou fer dernie. To mem ou fer dernie. Parski nou bizin pran kas papa, nou fer so namaz zanaza. Answit, nou bizin et sir ki papa pa ti ena det. Kouma nou fini konfirm sa, nou ouver testaman papa, nou gete ki li'nn dir pou done. Si li respekte bann kondision, nou bizin fini. Lerla sa ki reste, bann zeritie vini, ser frer, ser, se sa ki enn testaman dan din Islam. E inshallah, lot semenn, sa ki pou avek nou. Vedir touzour, kouma nou dir, nou rapel noumem lor zour ki fer, parski, kouma nou dir, atansion, ena ki dekalaz, me la nou presiz bien. Parski seki mo osi mo fek aprann, namaz 8 er edmi isi, fix ziska le 31 mars. Vedir, mem ou tann 8 er 15 lezot masjid, isi li fix ziska lafin mars, inshallah. Ek deziem, inshallah, sa ki pou avek nou lot semenn, kouma nou kont so enn tier. Nou pe dir enn tier testaman la. Me kouma nou kont sa? Parski li'nn kit larzan likid e li'nn kit assets. Answit, li'nn kit bann kiksoz ki pou bizin vande. Li'nn anvi bann kiksoz ki vande la, non pa vande. Pran li, donn li, li kado kouma. Eski sa li rant dan kont la? Kouma nou kont so enn tier? E answit, ser frer, ser, sa ki pou avek nou lot semenn, ki bann testaman ki bizin pa respekte. Vedir, kan nou fini fer namaz zanaza lapersonn, kan nou fini pey tou so bann det si li ti ena, letan nou ouver so testaman, aouzubillah, ferme. Met li dan kwin. Kifer? Testaman mo papa sa. Be ena bann kiksoz ki'nn site ladan ki anil sa testaman la. An dot mo, ser frer, ser, kifer nou aprann li? Pou ki demin, inshallah, kan nou prepar nou testaman, nou pa sit sa bann kiksoz la ladan, parski enn fwa ki nou ferm lizie, nou et sir ki testaman la pa pou et respekte. E inshallah, lot semenn, nou koumans par kouma nou kont enn tier pou nou fer enn testaman. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.